müthsanung. Ihnü müthsanung. Nü ihnü thsare kyanung. Iti thsare nü. Asüte seyang. Asüte seyang. Kyo thsaba. Minute mükya thsa khang la soka thsaba. Continue thsaba chanung. Ang zata pare YouTube class.